illersipaaliat akunnerini marlunni maanna aallakaatinneqartareerpoq. Taamaattumik uani sapaatip akunnerata ingerlanerani aallakaatinneqartut eqikkarlugit takutilerpagut. Atuagaq una tassa naasuliartarpit? Niviaq illit una, tassa saqqummersitat Blomsterdalen qallunaatut tassa qulequtaqarpoq. Uuma atuakkiarinera nalunngilara tassa ukiut tallimat allassimagit. Unalu saqqummersitat siulleq sapaatip akunneri pingasuinnaat allassimallugu. Sooruna taamarsuaq assigiinngissuteqartigisut taama? Immaqa tassa siulleq oqinaarnikuunerma taama eqqarsarlunga. Aamma una sapaatip akunneri pingasut ingerlaneranni allassavara. Kisianni imminut unammillerneq taanna aamma pingaartittarnermik. Taava oqaluttualiama aamma qanoq atuakkiama siulianinngaanniit allatorujussuaq allakkusukkakku. Inutta pingaarneq ataaseq naatillugu. Taava aallartikkama sivisoorujussuarmik eqqarsaatigalugu. Suna allanniassavara, atuartukkut suna atuarusuppaat ila, taanna præstationsangsteqaasallunga atuakkeeqqinnissannut siulleq iluatsilluarnikuunermik. Taava sivisoorujussuarmik uninngassutiginikuuara. Ilaanni ukioq ataaseq attortarnagu, ilaanni allaqqilaariarlunga aamma taava ukioq ataaseq attornagu. Taava sivisoorujussuarmik taamatut ingerlariarlunga ima paasileriatarakku imminornermut tunngassasoq. Taava taassuma kingorna uumateqarfigineruleriarakku inuttaa ilikkarluariarakku kinaanersoq sukkasoorujussuarmik naammassivara. Immaqa taanna pingaartinnerunarsimallugu, amigaatigisimallugu, qanoruna, uannut pingaassusaa nassaarinissaa ila. Uumateqarfigileriarakku taava en, to, tre aniapallappoq. Paaserusuppara Niviaq Korneliussen taanna kinaana. Imminut ilisaritissinnaavit? Nanortalimminngaanneerpunga, tassa Nanortalimmi peroriartornikuuvunga. Taava kinaavunga, Asikkiaq, naleqaaq, qimmiitseqarpunga. Tassami atuakkiortutut suliniarsarivunga, namminersortuuvunga. Kulturimut tunngasunik assigiinngitsunik sammisaqartarpunga, namminersortuulluni imaannaanngittarnermik aamma nutserisarpunga aamma. Aappaqarpunga maani nuunnikuuvunga, ilaquttakka imaluunniit qatanngutikka maaneeqatigalugit. Ilinniarsimasuunngilanga, nammineq ilinniagarivara una, tassami ilinniagarivara atuakkeerneq. Aamma taanna ajorinngeqaara, ilinniakkanik aallartitsinikuugaluarpunga arlaleriarlunga, unitsinnikuuakka allanik pingaartinnerigakku. Una atuakkiat, tassa 342 quppernilik. Naatsukullammik oqaluttuarissagukku isiginnaartunut sumut tunngassuteqarpa, kikkunuku inuttaasut tamakkuali? Tusagassiuutitigut eqqartorneqakulooqattaarpoq ila, imarisaat sakkortuukuluusoq, kisianni aamma tassa aamma qiitiutippara imminortarneq eqqartornissaa. Inuttaa ataaseq malittarivarput arnaq kalaaleq ukiup ataatsip ingerlanerani. Kisianni aamma oqaatigerusuppara artornartuinnaanngimmat. Ilaqutariinnermut, asanninnermut, taavalu angerlarsimaffimmik tassami tunngasunik assigiinngitsunik imaqartukuluuvoq, taavalu aamma tissinartunik aamma ulikkaarluni. Taava oqaluttuaq oqimaappalukkaluartoq kisianni assigiinngitsunik oqittuaraavoq, ininninngaanniit tusaqattaarpara qujanavissumik oqittuaraasoq atuassallugu. Taava una inittarisaq ataaseq malittarerujoorparput, Danmarkimi nuukkaluarpoq, taava imminortoqarmat Tasiilamukarpoq, taamaakkami aamma naasuliartarfimmi ateqarpoq. Taava Danmarkimi aamma uteqqinnera aamma oqaluttuaralugu. Meeraanerniit soqutigiviuk allanneq? Ja, ima. Tassa tassami eqqaamavara mikisuaraallunga angajuga allattarmat, ukiut tallimat angajulliugami. Allattarmat usorikuloorlugu, uanga suli allanik ilikkarnagu. Tassa singlereernikuuvunga. Allannermut soqutigisaqalereerlunga. Eqqaamavara stilileertitaagaangatta, oqaluttualeertitaagaangatta, atuaqatikka qanoruna, nuannarivallaanngikkaat allanneq. Uanga nuannareersuartarnikuugiga. Aamma tassa Nanortalimminngaanneerami taava ila illoqarfik aamma mikigami. Taava allannikkut silarsuarmi allamik pisarnikuugama taavalu inuit naapikkusutakka, naapinneq ajukkakka pilersissinnaallugit. Taava tassani paasileriataarakku qanoruna kiffaanngissuseqakuloorlunga aamma allannermut uanga. Taava soqutigisarilernikuuara kisianni imatut takorloornikuunngikkaluarpara atuakkeernissara, taava taanna kingusinnerusukkut apuuppoq. Miitikkut Arenalu ilissi siullermik Arena, illit atuarneq qanoq atuartigisarpit? Siornatigut atuartarnikooqaanga, atuangaatsiartarnikuuvunga. Taava massakkut marlunnik mikisuuteqarama, mikisunnut marlunnik meeraqarama, piffissaqarnerpaanngilanga. Tassa sulereernermi angerlaraanni suliassat, innartitsinerit, tamassumalu kingorna piffissaqarpallaannginnama atuarnissannut. Kisianni suli atuakkanik pisisarpunga. Imaallunga piffissanikkut immaqaluunniit tigoriaannaallugit atuakkat. Tassa suli pisiarisarpakka. Ja, kisianni massakkut atuarpallaarneq ajorpunga. Mette, illimmi? Aamma atuakkat nuannarisorujussuusarpakka atuassallugit. Kisianni piffissara tiguartikkaangama ipararneq ajulertarakku tassa ilaanni sinissinnaajunnaarlunga tassa atualertarakku. Taamaattumik ilaatigut naatsunnguanik atuakkanik massakkut tigussarpunga sinnassaatiginerullugit allamut saasaatigalugit. Aamma meeqqakka atuffattarnikuuakka meeraammat nuannarisarakku. Aap, tassa atuakkiortumik naapitsinnikuuvutit, tassa atuakkiortoq nunatsinnilu tassa ataqqisaasoq naapinnikuuat. Ja. Tassa Aqqaluk Lynge apersuartornikuuara atuakkiortarneq taavalu massakkut soorlu Niviap aatsaat eqqartugaani assigiinngitsunik sammisanik qaqilerisarneq pillugu Aqqaluk Lynge apersornikuuara. Atuakkat tassa nammineq uanga atuakkiakka ualiipput tamarmik. Inuiaqatigiinni pisartut sakkortuut alianartullu atuakkiortutoqqanit sammineqartarsimasut maannalu atuakkiortunit qaqilerneqartartut uuma atuakkiortup maluginiarpaa. Pisummi nuanninngitsut inuiaqatigiinnut kingunipiloqartartut taanna isumaqarpoq. Misigissutsit qanoq oqassuunga sakkortuut ajortullu ila saqqummeraangata soorlu singaneq, ningarneq, aammalu soorlu ingutsineq, taamatut ila akornatsinni taamaattut pisartut inuppassuarnut aamma sunniisarput aamma sakkortuumik. Tassaagunarpoq taanna inuiannguit uagut taama ikitsigisut akornatsinni imaat aamma asorsutaasinnaasartut. Niviaq Korneliussenip atuakkiaa una kalaallisut danskisullu saqqummerpoq. Danskisut qulequtaqarluni Blomsterdalen. Atuakkanillu kalaallisut danskisullu saqqummersitsisarneq iluaqutaallunilu ajoqutaasinnaasoq Aqqaluk Lynge oqarpoq. Uanga taanna atorsimavara nammineerlunga pissutigalugu pisisussat amerlanerussammata taavalu pinngitsoorani kalaallisut qallunaatullu pineqarsinnaassagunut taanna iluaralugu. Kisianni sanngiissutaavoq naavoq kalaallisut atuakkiat ila allaqqaataaninngaanniit ila atuarneqartannginnerat immaqalu ilaasa qallunaatuumut ila nuinnartarnerat. Tassa taanna ulorianaqutaasinnaavoq kalaallit atuakkiaannik nukittorsaaniassagaanni. Tassaasiit oqaluuserisassanngortissanerlugu kingullertut piffissami nalunaaqutserneqanngitsumi suliasi suli uatsinnut tutsiinnartassanerlusigit nammatassatut. Aqqaluup pitsiami ilaanni imminortarneq pillugu 1970-ikkunni taalliarisimasaminik uani atualaarpoq. Maannalu atuakkiortut nutaat saqqummertalersut inuiaqatigiinnilu eqqartussallugit sakkortuineqarsinnaasunik sammisaqartarnerat atuakkiortup pisariaqarluinnartutut taavaa. Ukua kinguaariit aggersut nutaat Niviakkut ittut atorfissaqartittorujussuuvugut aamma una piinnarluguluunniit atuagassaqarniassagatta aamma kalaallisut pissanganartunik tiguartinnartunillu. Aliikkutaannaanngitsunik ila una aliikkutassiorneq aamma allatut isigineqarsinnaavoq kisianni ukuli atuagassagut nammineq uagut inuunitsinnut tunngasut naak ilaannikkut annernartuugaluartut aamma tarnimut, taamaattoq pisariaqarput tamakku aamma aqqutissiuutissallugit. niviarlu nersugassaavoq taamatut nukittussuseqarmat. Niviaq, Aqqaluk Lyngep oqaasia tusaallugu qanoq misigisimanerpa? Qujanaqulooq, qujan nersoramma. Nuanneqaaq aamma taamatut tapersersorneqarluarluni, kaammattorneqarluni pilluni. Suliaq ingammik nunaqqatinninngaanniit taanna, qanoruna, tapersersorneqarneq pingaaruteqarnermik. Kisianni aamma oqaatigerusuppara una kalaallit oqaasii pillugit, kalaallisuinnaq allanneq. Siullertut immaqa oqaatigisinnaavara uanga qallunaatut nutsertanngitsuugaluarukku atuakkiortuusimanavianngikkaluarpara, inissisinnaasimanavianngikkaluarpara, aamma nammineq oqarpoq. Taava una immaqa aamma aappaattut, qanoruna, eqqaamassagatsigit aamma kalaaleqarpassuaqarpoq qallunaatuinnaq oqalutsinik. Taava aamma pingajuat aamma oqaatigisinnaavara immaqa, qanoruna, kaammattuilluni oqaatigut atorneqarnissaa taanna kaammattuinermik ingerlanneqarnissaa kissaatiginartoq. Taava soorlu uanga pingaartittukuluusarlugu kalaallisoortaa allakkakku kukkuneqanngivinnissaa, kusanartumik allanneqarsimanissaa, taava atuaruminartunngorlugu pinissaa ima, inuit kalaallisut atuarusunnerulerniassammata. Taava aamma, qanormi sunumaana aamma oqaatigissallugu pingaarutilik, immaqa kingusinnerulaartukkut eqqaasoraara. Kisianni pingaaruteqarnermut taanna aamma eqqaalaarunnaarpara. Ja. Tassa Danmarkimi eqqammerputit, Sitsi aallaqqaataani maanga tikipputit, Danmarkimi aamma atuakkiavit saqqummersinneranni aamma tunngatillugu suliartorlutit. Danmarkimi aviisit angisoorsuit nersualaarinnillutillu pisaqattaarput, tigulluarneqaqaaq, nunatsinniinnaanngitsoq aamma Danmarkimi. Qanoq misigivit? Nuanneqaaq taanna assut, qanoruna, atuakkiortutut aatsaat immaqa iluamik misigilerpugut tassami. Siulleq tassanngaanniit allapiluuginnarnikuunermi taava soorlu eqqarsarnaasalluni. Iluatsitsipiluuginnartigaana ila. Taava una suliakkulooq sivisuukuluumik erleqillunga suliarinikuullugu tigulluarneqarmat, annakkuumeqaanga aamma, qanoruna, angalasarnini apeqqutaasorujussuusarami soorlu atuartussakka amerlappata taava soqutigineqarluarpoq festivalikkut una qaaqqusaa nerisarama ila. Soqutigineqanngitsuugaluarpat angalarpiassaasagaluarama taavalu suliarujussuaq annaasutut misiginarsiinassalluni. Taanna nalilersorneqarluarnera aamma nunanut allanut akiginissaanut pingaaruteqartukuluusarami. Taava neriuutigeqaara tassa aamma Danmarkimiinnaanngitsoq kisianni aamma nunanut allanut ingerlaqqinnissaa. Aap, tassa aamma aallartinnitsinni oqaatigivarput staycation sammissallugu. Tassa staycation pillugu Arina apererusuppakka. Staycation qanoq pinngorpa? Tassa staycation nunani allani soorunami immaqa ingerlaareernikuusimavoq. Soorunami coronavirus peqqutaalluni annertunerujussuarmik takuarput ukioq manna taavalu immaqa ilikkarnerullutigu. Coronavirusi takkummat naluneqanngitsutut nunarput matuneqarpoq. Tassunga atatigisaanik soorunami aamma takornarissat tikissinnaajunnaarput. Nalinginnaasumik uagut oqariartorfigisartakkagut, nittarsaaffigisartakkagut. Tassa, ja. Ja, tassa ullormi pissutsit allanngoriataarujussuarnikuupput, takornariat imannaat tikerataarsinnaajunnaarmata. Ilissi Visit Greenlandiminngaanniit taanna qanoq iliortariaqalerataarsimagassiuk una taanna ila staycation maanna aamma siammarterassiuk. Qanoq suleriuseqalerataarsimavisi taava ilissi? Yes, tassa nunat allat aamma qiviarsimavagut, takornarialerisut allat. Siunnersuisoqatigiit takornarialerisut allat qiviarsimavagut aamma sulerinersut. Tassuunatigullu takusimallutigu staycation sammineqartorujussuanngortoq. Taava aamma uagut soorunami eqqarsarpugut. Soorunami aamma nunatsinni staycation eqqutissavarput, nittarsaatissavavut. Tassanngalu atatillugu nunarput nuann pinngorpoq. Suliniut taavalu aamma nittartagaq nunarput nuann .gl. Una staycation qanoq piareersarpisiuk? Piareersarsimavarput imannak, nunarput tamaat ila isorartoqimmat, immikkoortortakkaarlugit, DMU-nik taasartagarput tassa piffinni takornarialerisut aqutsisut suleqatigalugit taakkua ilisaritsissummik sanatissimavarput videomik, soorlu assersuutigalugu Kujataaninngaanniit ilisarititsivoq tassa Kujataa sunik misigisassaqarpa. Avannaata taava nunarput tamakkerlugu. Taava nunarput nuan.gl-imi immikkut sammisimavagut misigisassat aaqqissuuteriikkat. Qallunaatut taaneqartartut pakkerejser, tassa angalaneq, ineqarneq, misigisassallu katungullugu aaqqissuuteriikkat. Takornarialerisut nunatsinni periarfissimavagut kikkulluunniit takornarialerisut aaqqissuuteriikkanik pakkerejsiitillit nunarput nuan.gl-imi nittarsaaneqarsinnaasut. Tassa taakku pakkerejsit sammisimavagut. Taakku soorunalimi aamma staycation tunngatillugu nunaqqatigut amerlasuut taanna oqaaseq tusareersimassavaat, paasereersimavaat immaqa aamma ilaatigut nunaqqatigut ilai angalasareerput. Taava kisianni aamma amerlasoorujussuit immaqa nittarsaaffigineqarnissartik pisariaqartilaarsimassavaat, taamaattoq tassuuna atatillugu aamma musikvideoliortitsivugut Katsi Kleist Frederik Elsnerilu suleqatigalugit nunarput nuannersumik nittarsaallugu taavalu, ja, nersorinnissut nunatsinnut erinarsuut. Taava taamaasilluta neriulluta nunaqqatigut uummatiatigut aalassatsilaarsinnaallutigit. Tassa imaattoq Facebookikkut, Instagramikkut tamakku tamaasa atorlugit taanna staycation, nunarput nuan siammarterniartorujussuuarsi. Qanoq ilissi, qanoq tiguneqarpa, qanoq qisuariaatit ilissi Visit Greenlandiminngaanniit maluginiarpasigit? Maluginiagarput annerpaat ukuupput tassa suleqatigisagut takornarialerisut aperisimavagut qanoq malugitigineraat. Taava assersuutigalugu ataaseq takornarialerisoq Travel by Heart. Taanna 68-inik aaqqissuuteriikkanik misigisassanik tunisisimavoq. Inuit 184 angalatissimallugit aasap ingerlanerani. Taavalu aamma Kujataani Blue Ice Explorerikkut oqarput sisamariaammik tallimariaammilluunniit annertunerusumik nunatsinniit ukioq manna tikinneqarsimallutik. Taava taamaasilluta takusinnaavarput tigulluarneqartorujussuusoq nunaqqatitsinniit. Niviaq, illit aasaq staycationerpit? Ja, pilersaaritaanngitsumik Nanortalimmukariataarpunga ilaquttakka ornillugit ima. Taakkua Danmarkimi angalasussaagaluarlutik tassa unitsiinnartariaqaramik, taava iluatsiffaarillugu tamatta Nanortalimmiippugut aasarsiorluta. Tasermiinut aperigaluarpakka ilaa Tasermiut maratonernikuunersutit. Tasermiinukarluta, kisianni aamma tassa eqqissisimarujuinnarlunga anaanama naatiiviani lupiininni piiaanikuuvunga. Miiti, illimmi? Uanga tassa ukiut tamaasa minnerusumik annerusumik nunatsinni pisukkiarlunga, arpakkiarlunga ingerlajuaannartarpunga. Taava ukiuunerusukkut aatsaat nunanut allanukarsinnaasarpunga. Pisassaqanngikkaangama allanik. Ja. Aasiammiut aamma paasinaavigilaassavagut staycation Aasiammiumita qanoq staycationersimatigippat. Ukioq 2020, ukioq allanit allaaneruvoq. Tassami nunarsuaq tamakkerlugu nappaassuaq covid-19 peqqutaalluni nunanut allanut angalalluni feriartussarpassuit ajalusoortinneqarput. Taamaakkaluartoq nunatta iluani nunagisaq qimannagu feriartoqarpoq. Ilaquttakka ilagalugit umiatsiatsinni angalavugut Kujataanut. Narsaq Kujalleq tikillugu. Qaanaamut feriarnikuuvugut. Danmarkiliartussaagaluarluta Qaanaamut nuutsinnikuuarput. Nunanga qimanngiilluinnarlugu Qeqertarsuaq. Taava Kitaanut, Qeqertarsuup Kitaanut uiarulluta sapaatip tassami. Ullut pingasuinnannguugaluarput, kisianni sulinngiffeqarnerma nalaani Qeqertarsuarmi sulinngiffeqarujoorama. Maani Aasianniiginnarpugut, taava panimaanngutaat tikeriarmat umiatsiamini maani Aasiaat eqqaani angalaaqattaarlutalu ullorlu ataaseq tuperluta Qeqertarsuarnullu aamma staycationeriarpugut sissangittorujorujoq. Nalullutalu, palersarlutalu, ingaasarlutalu aasarsiorluarpugut. Angalanermilu puiunaatsorsisarput. Kujataani Igalikukkut Uunartukkut. tamakku. Savaatillit. Qeqertarsuarniikkatta Innaarsunni sissarissorujussuaq, pavungarujorujussuaq naaffeqaasanngitsumik sissalik. Taavalu qaqqarsuit assorujussuaq nuannisarpugut. Taanna meeqqat aamma puiunaatsorsiareerpasippaat. Qimussernerput tamaani aasarsioruttorluta tikikkatta sikuinnaasa taava qimussernigut. Taava inuiattut ullorsioqataalluta. Nunagisaq qimannagu feriarneq nulimiit 10-mut nalilissagunikku qanormita nalilerusussavaat? 10 nuannerami ingasassuaq. Allamukarsimaguma aasiit taakku, soorlu Danmarkimut eqqarsaatigalugu, aasiit taakku, aasiit taakku. Taamatut. Taava massakkut feriarnera nalilissagukku immaqa 6-ioqarsinnaavunga, 6 nalittuuvoq. Aatsaat taamatut feriarama nunannguani. Uanga 10 uerivunga. 9, nuann'. Eqqissiivilluni angerlarsimaffimmi aallallattaaginnarluni. Nunatsinni angalaneq nutaajummat ilaasa aamma ilinniarfigalugu quianartorsiffigaat. Arsuk kujataata tungaani qipisaqqumi, 5-10 minutter inortuilaarluta tininngussaagatta. 6 timer tassani ulissiivugut. Tikeqqaaratta tikikkatta ulloq taanna ingerlaannavi inissatsinnut pigatta anillakkama uanga pujortariarlunga. Taava arnaq utoqqaq oqaluutileraminga Qaanaarmiutut paasinngivillugu qanoq oqarnersoq ateraa peqqutiginngivikka. Maria ateraa taanna. Arina, tassa nunarput isorartoorujussuuvoq, tusaasinnaavarput aamma kalaaleqatigut nunatsinni angalanermini nuannisakuloorsimasut. Nalimmassarsimassapput tassa uku takornarialerisut nunaqqatitsinnik tikinneqarnissaminnik. Ja, tassa nalimmassartorujussuupput. Taavalu aamma upernaap ingerlanerani, aasallu ingerlanerani webinarertitsisarpugut. Tassa computerikkut naapinneq, emnit assigiinngitsut soorlu tikittarlutigit. Taava takornarialerisut aamma siunnersorlugit susinnaanersut. Aamma oqaatigisinnaavara nunaqqatigut nuannisarneri uani ersersinneqarami, uanga nammineq Facebooki atorlugu aperinikuugama angalanikkut qanoq angalanertik maani nunatsinni igineraat. Taava tamaavimmik nuannisarrassimapput, avannaaniissimapput, taavalu ataaseq pernarluni nunatta kangianiissimavoq. Aatsaannguaq taama pinngortitaq kusanartigisoq takuaa. Taava ataaseq oqarpoq Kujataaniikkaminngooq takusassat amerlangaarmata, aalajangereersimavaat aappaagu Kujataanukaqqinniarlutik, takusassat sinneri takorusullugit. Tassa oqarsinnaavugut staycationi takkussimavoq, taavalu aamma piujuartussatut taasinnaallutigu. Tassa oqaatigisinnaavarput iluatsissimavoq. Tassa iluatsilluartutut oqaatigerusupparput. Ja, aamma nunatsinni angalaneq akikitsuinnaanngilaq. Taanna aamma nipilersoqataasimassaaq. Ja, soorunami taamatut aamma uagut nunarput nuann.gl-imi taanna immikkut sammisimavarput. Aaqqissuuteriigaallutik taakku misigisassat. Nalinginnarminngaanniit soorlu nammineerlunga uanga billetsisiguma, hotelimi bestiliiguma, taavalu misigisassanik aamma bestiliiguma. Taakku akisunerusaramik taava aaqqissuuteriikkat akikinnerusarlutik. Taamaattoq aamma, ja, immaqa taanna ilisimalerpaat inuit pakkerejsenik aaqqissuuteriikkanik misigisassanik siunissami pisinerusinnaallutik. Tassa uani aggustimi septemberimilu aamma akit apparneqarput. Taanna ilissi arlaatigut qanoq, tamanna arlaatigut maluginiarpisiuk? Tassami qujamasuuterisorujussuuarput apparneqarmata. Kisianni uagut Visit Greenlandiminngaanniit toqqaannartumik produktinik tuniniaanngilagut, nunarput tamaat ataatsimut nittarsaapparput. Taakku produktit soorlu timmisartuutileqatigiiffiit, taavalu angalatitseqatigiiffiit malugisimassavaat annertuumik. Taava Visit Greenlandiminngaanniit ilissi maannakkut pisut allanngorluinnarnerani siunissaq eqqarsaatiginerullugu arlaannik suleriutsissinnik soorlu imaattoq ilinniuteqarpisi? Ja, ilikkagaqartorujussuuvugut. Aamma suli ilikkagaqaannaavittarluta. Suliagut nalinginnaasut saniatigut ulapaarsimavugut, taama oqaatigisinnaavarput. Aamma oqareernittut staycationi tassa piujuaannartussatut maanga takkunnikuuvoq, aamma nunarput nuann.gl ingerlatiinnassavarput. Qatanngutigiit Rygaardikkut, Kreutzmannikkut, Larsenikkullu eqqaamasigit? Tassa timersortartunik aallakaatitsisoqartillugu kinguliat ilaat akulikitsumik taaneqartartut ilisarisarpagut. Tassunga tunuliaqutaavoq ukiup ingerlanerani ilaqutariit ilaat illoqarfimminni timersornermi sunniuteqartarmata. Eqqaamavugummi qatanngutigiit Ivarsenikkut 1980-ikkunni Ilulissani sunniutilittut inissisimasut. Qatanngutigiit Zeebikkut suli Qeqertarsuarmi sunniuteqarluartut aamma Qasigiannguarmiut Hansenikkut. Aamma ilaqutariit Kreutzmannikkut eqqaamalluarpagut timersuutini arlalinni 1980-90-ikkunni Maniitsumi sunniuteqartut. Sunaaffami suli siusissukkut ilaqutariit timersornermi akuunerat aallartissimasoq. Kangaamiormiup 55-inik ukiullip Karl Kreutzmannip meeraallutilli qatanngutini arfineq-marluk timersoqatigisalersimavai. Ulloq mannalu tikillugu ilaatigut angajuni Anton Kreutzmann timersoqatigisarlugu. Amerlanertigut isikkami arsarneq allupparput. Taavalu volleyballi. Taakku amerlanerulluta sammisarpagut, taavalu håndboldi eqqaassagukku marluunerulluta antuulluta taanna ingerlannikuuarput, ingerlaqatigilluta. Qatanngutigiittut iligiinneq ikioqatigiilluarnermik nassataqartartoq aamma angusaqarfiulluartarsimavoq. Angusagut eqqaassagutsigit qatanngutigiilluta siullermik allutarput isikkami arsarneq. 6 er det bare Kreutzmann. Der er 8 Anton Kreutzmann, 9 Karl Kreutzmann. Der er 10 Pissartaasarsimavugut ukioq 1989 taavalu aamma 1992. Sisamaalluta 1989-imi taava 1992-imi marluulluta isikkami arsarnermut. Qatanngutinik timersoqateqartarnera tulluusimaarutigisartorujussuuara qamuuna iluk aamma qularnanngitsumik aamma illuatungaani aamma qatanngutikka taamaattarsimapput. Tassa una aallaaviusoq aamma ataatatta timersorneq pingaartumik isikkami arsarneq atugaarinikuummagu. Amerlanerit ilisarissajunnersivaat qatanngutigiinnerup iluani kammaatilaartarneq imaluunniit unammisumik kakkanniuttarnerit. Timersornermi tamanna qatanngutigiit Kreutzmannikkunnut atuunnerluni. Naa, taanna kakkanniunneq atortorinngilarput, taamaallaat ikioqatigiinneq atornerujussuusarparput. Tassuunakkut immitsinnut ilisimaarineq aamma takuneqartartoq aamma nalunngilara. Årets tekniker toqqaannaqarsimavoq Søren Kreutzmann. Taamatullu Karl Kreutzmannip timersornermik kingornussisimanini aamma nammineq kinguaaminut pingaartillugu ingerlateqqissimavaa. Meeqqatta malippaatigut isikkami arsarnikkut, assammi arsarnikkut, volleyballikkullu taakkua malinnaaffigaatigut, ilaatigut ukioq kingulleq nukarlaliannguaq pissartaaqa aamma isikkami arsarnermut nuannaartorujussuuvoq. Akutaaneq akkaat Karl Kreutzmann oqaluttuarpoq siusissukkut timersortalersimallutik. Ilisimavatsigit illit angajullu Angutimmarik aamma timersornermut tusarsaasartusi ukiuni makkunani. Ilissi qanoq siusitsigisukkut timersortalerpisi? Uu, eqqaamanerpaasara massakkut soorlu assiuteqarpugut paarngorlunga arsamik pinnguartunga hallimi. Ila tassa taamatut immaqa siusitsigisukkulli arsamik tassami imatut tunineqanngilagut taamaaliussaat. Kisianni soqutigisarput malillugu tamakku isiginikuugatsigit aamma pissusissamisoortutut isigigatsigit. Taamaammat taanna asseq eqqaamajuaannarpara paarngullunga suli arsartalersimanera arsaq pinnguaralugu. Taamaammat taamanikkulli aallartippugut suliluunnikkallarunarnata. Aamma ataatarsi ila timersortarfimmi Maniitsumi pisortaanikuugami aamma taakaniingaatsiartarsimassaasi. Taanna immaqa aamma pingaarutilerujussuartut oqaatigisinnaavara. Soorlu inuit oqarfigisarpagatik aamma eqqortutut oqarsinnaavunga ila halli angerlarsimaffitta aapparigaa. Ukiorparpassuit, tiimerpassuit takananittarluta taavalu nerilernerit arlaatigut sulernerit sianerfigiteqqaarluta aatsaat angerlartarluta, angerlarusunngikkaluarluta. Kisianni massakkut oqarnittut ataata suli pisortaavoq. Taavalu aamma suleqatigiilluta tamakku hallimiittarnerit assigiinngitsut massakkut inersimasunngorlugit suliarilernikuuagut. Qaffasissumimmi anguniagaqarusuummerneq qanga pigilerpisiuk? Immaqa efterskolemukareerninni immaqa aatsaat taanna pilersimassaaq 2006-ikkunni 16-inni 17-inni ukioqarlunga immaqa taanna soqutigilernerusimassavara lernikuugunarpara unammisartuunissaq aamma landsholdini sungiusaqataasaleriarama nunanut allanut. Taava taanna immaqa aatsaat kingusissanerulaartukkut takkunnikuuvoq unammisartunngorusuttunga aana. Fjernsynikkut aamma hallini isiginnaartaleriaratsigit taakku unammisartut liganiittut, første divisioniittut taakku aamma angorusulerlugit aatsaat taanna saqqummernikuugunarpoq efterskolip kingorna. Taamatut Danmarkimi unammisartunngorlusi ikaarsaarialernissinni angajoqqaassinniit ikorfartorneqarnersi qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Imaappoq. Efterskolereerninninngaanniit angajoqqaakka ukiut marluk Danmarkimut nuunnikuupput tapersersuiartorlutik tassami. Aamma takorusukkamikku qanoq ingerlanersugut atuarnerup taavalu timersornerup tungaatigut. Taamaammat ukiut marluk atorlugit Danmarkimiinnikuupput. Taamaammat tassuuna takutiinnarpaa aamma qanoq sugaluaruttaluunniit qanorluunniit angusaqarniaraluarutta ikorfartorlutalu tassami ikiortuassagamisigut. Tapersersortuaannarlutalu sunaluunniit aqqut taava atornialeraangatsigu. Taamaammat pingaartorujorujussuuvoq uannut taamatut tapersersortissimaneqarnera angajoqqaanninngaanniit. Inuusaasitsinnik qanoq allannguitigisariaqarnikuuisi taamatut qaffasissumik anguniagaqarluni Danmarkimi unammisartuunerup tikinniarnerani? Immaqa allannguerujussuarpallaanngilaq pissutigalugu nerisatta tungaatigut peqqinnartunik inuussuteqarpugut kalaalimernit taakku atortorujussuullutigit aammalu timersortorujussuulluta saniatigut. Immaqa imaanneruinnarpoq timikkut nukkassarneq taanna annerusumik atornissaa uannut ikkunnikuugunarpoq. Kisianni nerisatigut inoriaasitigut allannguerujorujussuarnikuunngilagut. Taanna uagutsinni inissisimareerunarami timersortartuuniaraanni angajoqqaagut soorlu malillugit aamma ajunngitsumik inuusariaqarluta. Taamaappoq. Tassa oqartoqartarpoq timersorneq pitsaaliuinermi pingaarutilittut inissisimasoq. Atukkat imaannaanngitsut aqqusaarsimagaanni ikorfartoqatigiinnissaq pingaaruteqartarpoq. Taamatut misigisimasut Qaqortumiittut pulaarpagut. Politiskolernermi aamma NÛK-mi arsartartuugami taamani. Qatanngutigiit Rødgaardikkut timersornermik nuannarisallit assinik timersortarnerminnik assilisanik isiginnaarput. Qatanngutigiullunili timersortarneq qanoq pingaaruteqartigaa? Pingaaruteqartukuluuvoq. Meeraallali tassa uanga silatserpunga qatanngutikka imaat timersortukuluusut. Taava tassami assigerusullugit pingaartumik Oralalu uanga maliinavikkatta. Qatanngutigiit Rødgaardikkut angutit sisamaapput nukarlersaat Per Rødgaard naalungiarsuusoq tassa 1968-imi angutaat ajunaarnikkut toqujaarpoq. Uanga ataataarutigaartukuluugatta, ataatarput uanga suli naalungiarsuullunga toquvoq. Taava anaanarput allamik naapitseqqinnikuunnginnami, taava uanga silatserpunga qatanngutinninngaanniit naalakkersorneqalaarlunga aqunneqarlunga taamatut, taava prøvertarpoq taanna ataataaqatut inissisimanikuuvoq. Aqunnikuuaatigut tassani soorlu. Immaqa taamaateqarsimanngitsuupput immaqa allamik nalunaarsangisimasinnaanerput una. Kisianni timersornermi sammisukuluunikuuvoq peroriartornerput. Tassa ilumoorpoq taanna ataataarutsiarnerput uaniinnerivoq tassa uagut qatanngutigiilluta uku nukarliit pingasuulluta Ammassalimmik. Proa 1961-imi inuusoq 1968-imi ataataarunnermi kingorna qatanngutini maligassiortarsimavai. Nukappiaraannagu sisamat angiillersaqarpugut taanna Johnny 58-imi inigigoq maani Qaqortumi inunngornikuuvoq. Timersortarfimmiittorujussuanngoratta uagut. Timersortarfimmi ullut tamaavisa timersortarfimmiittarpugut arsarneq, håndbolderneq, sukujuit assigiinngitsut timersuutit aallutaratik. Taava ukiut ingerlanerini aamma uku nukkakka aamma tassa taamatut inissikkiartuaarput aamma timersortarfimmi tassa akuuneq peqataaffigiartuinnarpaa. Una paaminik annginniittugut. Karl Rødgaardip nukkani Orla peeriararlu pillugit quianartumik eqqaamasaqarpoq. Tammaagaangatsigit nalunaarparput sumiinnersoq, timersortarfimmi aasarparput, angerlarsimanngittut ilaanni isimmittarlugit. Angerlartittarpakka. Taanna puiorneqarsinnaanngilaq. Naggataatigut Peerimut apeqqutigaara timersortarnermini suna puiunaatsorsiffigisimaneraa. Uanga eqqaamasani immaqa nuannarnerpaaq inuusuttuullunga suli 18-iliisissaalluta tassa naggataarluta imaattoq Qasigiannguani GM-eriaratta mesteringoqqaarpiarpiarnerput tassa 85-imi tassa taanna immaqa nuannarnerpaatut qamuuna inissisimavoq. Akutaaneq Rødgaardikkut oqaluttuaq tusarparput. Ilissi meeraallusi sumiiffeerunneqarsimassagusi sumummi uiaraanni nassariminernerusimassagaluarpisi? Taava oqarneratut tassa assigeqqissaarpagut soorlu. Tassami orsianerfigitittarpugut haalimut, haalimut telefonianut angerlaqqusaassasugut. Kisianni toqqaannarluta sianertoqarneq ajorpoq, kisianni sulisut arlaat oqarfigisarpaatigut Akutaaneq angutimmaqa angerlarissutigu. Tassa taamatut naluneq ajorpaat takananiittugut. Aamma oqarfigisarpagut haaliliarpugut taava timerparparpassuit haaliminngaanniit angerlarneq ajorpugut. Tassa illillu angutimmarillu angajut taavalu Aleqarsi Eufemia pingasuullusi timersungaatsiarpusi. Taamatut qatanngutigiittut kaammattoqatigiinni ilissi qanoq atortigivisiuk? Pingaarnerpaarpaat uanga atoqqarsinnaavara taanna. Angutimmarallu immaqa uagut annerusumik ingerlaqatigiinnaavinnikuugatta taava taannalu uanni soorunami perunganerulaarluni timitigut aamma taanna. Taava uanga malittorujussuunikuuara. Taavalu aamma soorlu immitsinnut unammilaartaraluarpugut kisianni una pingaarnerugunarpoq ila pitsaanerup tassami pitsanngortikkusulluta marluulluta immitsinnut unammilaartuartarpugut. Aamma suli massakkumut atuuppoq pissutigalugu uninngaannarniannginnatta immitsinnut oqaannarani pressilaarluta ila uanga imaalisinnaavunga, illit imaalisinnaavunga ila. Taava immitsinnut suli kaammattorlutalu pitsaanerujartulersinnaagatta. Aamma Aleqara oqaluttuaannaavissinnaavarput, sianerfigiuaannaavissinnaavarput arlaannik amigaateqarutta. Taava soorunami aamma taava oqaluuserissavarput suut sunaana ajornartorsiutigiit immaqaluunniit arlaatigut ikiortissaqarpigit. Taava taakkua uanni pingaarnerpaarpagut qatanngutigiilluni taamatut ingerlanikuunerput. Qanittuararsuulluta kaammattoqatigiilluta. Tassa qanittumi Qeqqata Kommuniani peqqissutsimut angajullu angutimmarik ambassadørinngorpusi. Aatsaat tusarparput qatanngutigiit Rødgaardikkut oqaluttuassartaat. Timersorneq pitsaaliuinermut taakkununnga pingaaruteqarsimaqaaq. Ilissi suliassassinni tamanna qanoq aamma attuumassuteqartigissava? Attuumassuteqartorujussuusoq aamma pingaartittorujussuuarput angutimmarallu nalunnginnatsigu. Uagut meeraanitsinninngaanniit kikkulluunniit tikilluaqqunikuugatsigu holdimut iseqqullugit. Taamaammat uani suliassatsinnut imaappoq sumiugaluarulluunniit tikilluaqqusaassasutit holdimi. Taamaammat taanna aamma pinaveersaartitsisorujussuusarami kikkuugaluarunilluunniit ila ataatsimoortitsillunilu taanna pisarami. Uagut timitalerlugu misigereernikuugatsigu qanoq pinaveersaartitsinermut annertutigisoq. Taava taanna ingerlateqqikkusukkipput. Tassami massakkoqqissaaq allanngortissinnaanngilarput kisianni ukiut taakku tulleriit arlaatigut iliuuseqarsinnaanerlugit takussavarput. Kisianni taanna tunngaviussaaq ataatsimoortitsineq aamma pinaveersaartitsinermut ilaammut. Qatanngutigiit timersornermut sunniuteqartarnerat eqqartorparput. Hans Jukku, aamma ilissi nuasinnikkormiut qatanngutigiit ilaqutariit nipilersorneq ilussinni piungaatsiarmat taamatut ukua timersorneq eqqartorpaat, kisianni nipilersornermut saatikkutsigu arlaannik ilisarsiffigiviuk ukua oqaluttuaat? Ila, tassa isumaqarpunga qatanngutigiit soorlu amerlanngikkunik aamma arlaliugaangami arlaannik imminnut sunnertartut. Soorlu uagutsinni nipilersorneq ilaqutariinnitsinni initorujussuuvoq. Taamaattumik aamma immaqa nukarliullungali qummut isiginikuusakka angajukka, taakkua assut immersornikuugaannga, mikininniillu. Eqqaamasaqarama, ilaatigut oqartarpunga qatanngutimi eqqaamanngisaat, eqqaamasaqqajaarnikorsuugama. Immaqa ataaseq marluk missaanni ukioqalerlunga qatanngutimi ilaatigut eqqaamanngisaat eqqaamasarlugit. Taamaalilluni eqqaamavara ima angajullersatta guitaria ingiffigalugu aserortoorlugu nangersuaqarlunga. Assut nuannarineqarunanngilanga taamanikkut. Immaqa tamakku aamma tamarmik, massakkut politikerit oqartartut nipilersoqataapput. Suu. Sammisamut allamut saatsigata Danmarkimi biilertut ingerlaarluni ilaata sammisamut eqqartukkatsinnut oqaatigiumassaaq atagu ilanngutilaariartigit. Taava. Jakob Larsenimut takanna iserteqqinneqarpoq. Minutsini marlunni anisitaasoqarnera atorluartariaqarmat. Rasmus Larsenilu. Assammik arsarnermi nunarput sinnerlugu unammisartut aallarteqqaarmatali qatanngutigiinnik ataatsikkut toqqagaasoqartarpoq. Siullermik Jakob aamma Rasmus Larsen, Akutaaneq aamma Angutimmarik Kreutzmann, kiisalu Miki aamma Nuka Heilmann. Qatanngutigiit taakku unammisartooqatigisaat tassaavoq. Aajuna aamma siunissamut neriunaatilissuaq. Minik Dahl Høegh. Minik Dahl Høegh. Atorluartariaqarmat. Qatanngutigiit Larsenikkut sunniuteqarsimanerat puigorsimanngivippaa. Jaaku Rasmusilu orleqatigeqqaarpiarpakka, landsholdini iseqqaarpiarama inuusukannerallarmata. Taakkulu aamma pissisaasalu tornernikuugama Rasmus immikkuullarissumik pissiseqarluni, Jaakulu aamma immikkuullarissumik pissiseqarluni. Kisianni assut nunatsinnut tunnisimallutik. Taanna tunnisimanera landsholdinut uanilu aamma immaqa landsholditta nunatsinnut qanoruna sassarnerit qanoq pingaaruteqartiginera uagutsinnut ingerlateqqinnikuuaa, taanna assut maluginiaqqaarnikuuara. Larsenikkut, Kreutzmannikkut aamma Heilmannikkut nunanut allanut unammisartooqatigiittarput, tassanilu piumasaqaatit sakkortusinnaasarput. Aammali iserteriakkat imaluunniit asseriakkat iluatsinngitsoorsinnaasarput. Taamatut pisoqartillugu qatanngutigiit imminnut sukangasuumik oqarfigisarnerlutik. Taama sakkortutigisumik ajanngilaa. Orleqatigiinni sukannersumik oqarfigisinnaasarpugut immitsinnut. Kisianni taakku maluginiartarpaat qatanngutigiit iluanni sukannersumik imminnut oqarfigiminaaterpasilaartartut. Taava immaqa takutigaluarusaarpaat qatanngutiminnut oqaaseqanngikkaluarlutik kisianni sukataarneq. Nassuiariminaatilaarpoq kisianni assut malunnartarpoq qatanngutigiit imminnut sukannersumik piumasaqarfigivallaarneq ajortut. Taamaasilluni immaqa uagut aqqutigalugit sukannersumik piumassisoqapajaartarpugut. Taava qanoq taassavara, iluatsikkaangatali qatanngutigiit aamma soorunami soorlu imminut iluatsitsisutut aamma taaneqarsinnaapajaassagaluartut. Minik Dahl Høegh aamma Akutaaneq Kreutzmann Danmarkimi unammisartooqatigiinnerminni imminnut qanimut malittariipput. Minillu ikinngumminut inuulluaqqussummik apuussiumavoq. Akutaaneq, Aku, Aku. Akutaaneq oqaasissaqarfigeqaara. Akutaaneq nukappiaraatiginikuugatsigu uagutsinnut uagutsinnut najugaqarallaratta siullermik aallartisaleqqaarmat. Taava assut qanimut malinnaaviginikuuara ineriartornissaata tungaanut. Akutaaneq naatsumik oqarfigissagikkit qatanngutitut asavakkit. Aamma tulluusimaartarpunga arsarnerit isiginnaaraangakku takusinnaagakku immaqa arsariaasat immaqa nunatsinni kusanarnerpaavoq. Forsvarersinnaallutik tekniskimik arsarneq. Suna tamarmi pigigakkit assut arsartut isiginnaarlutik alutorsartarpunga. Aamma tulluusimaarissutigeqaara arsaqatiginikuugakkit klubbimilu landsholdimilu. Ajavakkit. Akutaaneq, tassa Miniup kissalaartumik oqaaseqarfigivaatit, qanormi sinnarpa? Taama nuannertuaannartorujussuuvoq. Makku kisianni soorlu qanigisaninngaanniit taamatut oqarfiginilluni nuannersorujussuuvoq. Aamma tassami attortinnarnerujussuuvoq. Taamaammat kisianni nuannaarutigiuaannarpara kinaagaluarpalluunniit taamatut oqarfigitilaarnissaq kisianni oqarnittut. Taama qanigisaminngaanniit taamatut oqarfigineqarluni tassami. Tassami nuannernerusutut uannut tuttarpoq. Aamma puigornavianngilakka taakku oqaaserineqarsimasut immaqaluunniit uannut iliuuserineqarsimasut. Taamaammat nuannersorujussuaq aamma tulluusimaarnaqaaq taamatut. Una soorlu assi takutipparput. Aamma. Nuannersorujussuaq. Miniup tassa oqarneratut ila aamma taakkua Julialu Minillu ilagiuartarakkit ernerallu aamma taamatut qanittuararsuullugit. Taava aamma immaqa taakkua ineriartorninni pissuserisimasaat immaqaluunniit qanoq iliuuserisimasaat aamma taakkua malissimagunarpakka. Taamaammat qujassutissalerusussuunga aamma Minimmut aamma Juliamut soorunami taama perorsaalluaqataasimammata allaat soorlu Japanimukalerama aallartussanngorama ila tassami qunusaarinatik imaallu qaamisilinniaruk angerlartuaannarsinnaavutit. Ajortumeerpat kanngusaarnavianngilakka kisianni tapersersussagatsigit. Taamaammat qujassutissalerusussuunga taamatut tapersersortuarmannga sugaluarumaluunniit tassa tapersersortuarmannga. Tassa maani isersimaqatigaarput aliikkusersuisartoq nipilersortartorlu ilisimaneqarluartoq Hans Jukku Noasen. Aappaluttoq taama qulequtaqarpoq CD Hans Jukkup qanittumi saqqummersitaa. Taanna CD-mut qulequtsiussat aappaluttoq qanoruna oqaluttuassartalik? Tassa taalla pinngorpoq, nalunngilaa inuit amerlanerit uani ilisarisimannittut, aatsitassarsiorfiit angisuut nuannarinngikkikka. Pissutigalugu aamma taakkuummata silarsuatsinni mingutserinerpaanut ilaasut. Taava una aappaluttoq pinngorpoq Qeqertarsuatsiaat eqqaani rubinisiorfik pilermat. Aamma akerliuffiginikuuara inuttut. Pissutigalugu ila inuit ataasiakkaat, ilaqutariit ataasiakkaat nammineerlutik piiaasinnaanerminnik akuersissummik pigunik small scale-mik taasagaannik aallartitsisinnaapput ukiorparujorujussuarnilu ingerlasinnaallutik kinguaariit tulleriiaarlutik, tuniniaasinnaallutik erlinnartunik ujaqqanik. Kisianni taamaattoqanngilaq, angisoorujussuanngorlugu suliarineqarpoq. Ukiulli ikittuinnaat ingerlanerini takorloorsinnaassavarput atorunnaarumaartoq, taava nunarujussuaq putullugu. Tassa illit nipilersortartut taalliortutullu suleriaatsinni isummat takkuttut taakkua arlaatigut taava sunniuttarsimagunarput arlaannik isuma sakkortutigippat, taallanngorlugu allanut apuuttariaqarpoq. Tassami inoqarpoq politikkikkut sulianinnik, aamma inoqarpoq aliikkusersuinermut sulianinnik, taalliortunut erinniortunillu. Taakkua taalliortut pisussaaffigaarput immersueqataassalluni inuiaqatigiinni isornartunilluunniit aamma tikkuartuilaarsinnaalluta assigiinngitsunik equngasorisatsinnik arlaannilluunniit oqariartuuteqarsinnaalluta. Sunniisinnaanera aamma taakku annertuumik taalla erinnallugu. Taamaattumik qanorus meeraallungali malinnaaffigiuarlugit aatsitassarsiorfiit taamatut isaasalerlugu oqarluaannarluni tillinniarfiunikuunerput qatsunnikuugaarakku ila taalliulertarpunga tamakkununnga tunngasut massakkut. Gitte, illimmi nipilersortartut taalliamikkut oqariartuutigisaat qanoq illit maluginiartigisarpigit, soorlu Hans Jukkup oqaluttuaraami sivissuit suna atorsimallunga aappaluttup pilernerani? Tassa assut uannut aamma pingaaruteqarami taamatut ullumikkut nipilersortartut tusaamasakujut, uanga misigisarpunga oorinnanniutigiinnarlugu tassa illiunngitsoq. Tassa ukua millionikkaanni tunisiniaasartut. Tamakkua soqutigivallaanngilakka. Kisianni soorlu taalliaat sumullu tunnganersoq, qanutullu uannut misigisussaaqalertarnersoq, taanna uannut assut pingaaruteqarami nipilersuummut. Akutaaneq aamma illit nipilersornermi soqutigisallit ilaginnguatsiarmatsit tamakkua taallat imarisaat oqariartuutaat qanoq illit maluginiartigisarpigit? Immaqa uannut annertunerulaarpoq maluginiartarneri. Soorlu taallamik tusaruma nipilersuummik nuannersumik tusaruma soorlu taallaat ilikkarniartuaannarpara. Amerlanerusumik kalaallit atugaat. Taava tassuuna aamma paasisarpara soorlu qanoq eqqarsarneri, qanoq annitassaqarneri soorlu. Nipilersuut taanna tusarnaartuarlugu aamma soorlu eqqarsalersitsinerpoq, nå ja, immaqami aamma uanga suleqataaguma. Immaqami soorlu Hans Jukkup taalliaanut ilaallunga ila soorlu eqqakka eqqaassagutigit taamatut sanasimappat taava uanga aamma ilaasutut imaattoq tassami ikiuutaarusuttutut ingerlalersinnaasarpunga. Taallat taakku nipilersuutit aqqutigalugit. Tassa CD-ginnaanngitsukkut, iTunesiinnaanngitsukkut, tamakku oqariartuutit siammartertarput. Sineriammut nipilersoriaqattaarnikkut. Hans Jukku, illit sineriammi suut nipilersoriakulaffiginerusarpigit? Tassa illoqarfiit anginerit, Ilulissat, Qaqortoq, Aasiaat, tamakkukujuit tikinnerusarpagut. Kisianni massakkut soorunalimi ukioq manna suna tamarmi allaavoq, corona pissutigalugu angalasinnaanerit, nipilersortartunut ataatsimoortitsisinnaanerit oqaluttuaannanngorallarnikuupput, neriuppungali kisianni qanittukkut ammaqqikkumaarluta tamakkununnga. Qangaliuna tamarsimagiga. Inuuneq massakkumi tallaaneq atukkallarmat. Angakkup ilimmareerluni uikkami oqaasiaqamani tusaqqortariga. Najugarput manna aasasarput toqqavimmigut amitsunnguamik. Ataqqatarpoq mianerisigut. Erligissavarput manna najugarput qaqugorsuarmut eriagalugu pigissagutsigu. Puiunngisaannagassaraarput aamma uumasut tamarmik aamma maani uumasuummata. Uumassusillit suut tamarmik najugaqarfigaat silaannaralugu sequtsernagu paariniartigu. Nunannguami maani najukkatsinni siulitta uatsinnut atoqqusaanni inuuneqartugut. Uagutsinnut kiffartortut kisermaassisutut pissusat akuerinagit piumaffigitigit. Qangarsuarli najugaqarput allamiunut sequtsertinnagu. Pinngortitaavoq uumassusilik. Pinngortitaavoq uumassusilik. Pinngortitaavoq uumassusilik. Eqqaamallugu Illeq marlunngornikkut sisamanngornikkullu toqqaannartumik nalunaaqutaq arfineq-pingasunit aallakaatinneqartarmat. Taamaattumik marlunngorpat takuss.